Tervist, minu nimi on Taavi Õmblus ja minu kõrval istub Telia Eesti asjade interneti valdkonnajuht Toomas Kärner, kellega me hakkame siis rääkima sõiduki e-kindlustusest. Tere, Toomas! Tere, Taavi! Aga võib-olla sa alustadki, mis on sõiduki e-kindlustus? Sõiduki e-kindlustus on uus lahendus Eesti kindlustusturul, kus sinu kindlustuse hind sõltub täpselt sellest, kui palju sa oma autot päriselt kasutad. Et see kust asja pole varem olnud, sa maksad ette ja see, kui palju sa autot kasutad, mitte mingit seost sinu hinnal ei ole. Aga kuidas see toimib? Et mis moodi see käib, et ma maksan nende päevadest, millal ma autot kasutan? See toimib kahte moodi. Üks mood on niimoodi, et sa vajutad ise, lülitad sõiduki kindlustuse sisse mobiilirakendusest ja välja, kui sa enam ei kasuta. Nii lihtne ongi. Ja teine versioon on niimoodi, et kui sa nagu kardad, et ma äkki unustan, siis sa võid panna ühe spetsiaalse seadme endale autosse ja see teeb seda sinu eest automaatselt. Ja see seade, mis seade see siis on? Kuidas see käib? See on üks nii suur seade, mis käib autos spetsiaalsesse ODB2 porti, mis on igal autol olemas. Ja ta on GPS-seade, mis tuvastab sellega, kui auto hakkas liikuma ja siis lihtsalt selle pealt aktiveerib automaatselt. Ja Telia ise ei ole nüüd kindlustuspakkuja, et kellega see kindlustuse koostöö loodud on? Jah, Telia ei ole kindlustuse pakkuja, et me teeme siin koostööd Ergo kindlustusega. Et see koostöö oli nagu väga tihe, ja sest et see vajas kindlustuse toodet ka spetsiaalselt, kus asja polnud varem turul olemas. Et me ei oleks saanud siukest asja üksi teha. Et see on koostöös Ergo kindlustusega haldus peale tehtud. Ja see sõiduki e-kindlustus, ma saan aru, on siis mõeldud just sellistele hobiautodele või on ta veel, mootorratastele? Me algus, kui me teda tegema läksime, siis meil oli hüpotees, et hobiautod niisugused võiksid olla kõige parem nagu sihtgrupp, kellele see võiks kõige rohkem korda minna, sest et sa ei tea, kui mingi ilm on, kui sa mootorratast kasutad näiteks. Aga tegelikult on nagu niimoodi, et ta sobib kõigile autodele, sest tema hinnatase on täpselt tava Ergo hinnatase. Lihtsalt kui sa kasutada nagu seda liiklusvahendit rohkem, siis see nendel kuudel, kui sa kasutada rohkem ei säästa. Aga kui sul mõni kuu, näiteks kui sa puhkusel käid, seisab, siis nendel kuudel sa säästad. Kas lisaks Ergole oli teil mingisugused variante veel või miks just Ergo? See kuidagi kujunes välja sellised, et me hakkasime Ergoga rääkima sellest, et mida võiks teha asjade internetiga seoses kindlustustoodatega. Ja see oli ikka ühine mõttetöö tulemus, kuidas me sinna jõudsime. Et see ei olnud nagu selline, et üks pool tuli ja esitas nagu, et tere, ma tahan siukest asja teha, et kas ma teeksin seda teiega. Ja nii ta läks. Et meil ei olnud nagu selgelt nagu plaani ja pärast ei teid siis nagu hanget, et miuks see kindlustus ettevõtte, kui me teeme, vaid see on nagu ühise mõttetöö tulemus. Mis moodi selle teenusega liitumine käib? Et kas ma pean minema mingile lingile või ma saan tõmmata äppi või kuidas see protsess käib? Kogu protsess käib mobiiltelefonis. Et seda ei saa osta ühestkist veebist ega kuskilt. Tõmmad alla poest äppi nimega M-sõiduk. Seal sa pead sisestama oma autonumbri, sa saad hinnapakkumised, nõustud nendega ja sul on kindlustus kohe aktiivne. Tundub väga lihtne. Ma olen ise ka suur mootorratta entusiast ja kindlasti ma veel seda ei kasuta, aga võib-olla me näitad see korraks läbi, et mis moodi see protsess käib, et mul on rakendustelefoni alla laetud, et proovime, mis moodi ta käib. No proovime. Et sa ütlesid M-sõiduk. M-sõiduk. Jah. Ja sellest nimest me juba tegelikult vist korra rääksime, et selle, miks see on erinev, võib-olla kellegi tekib veel küsimus. Jaa, et miks on erinev see sõiduki e-kindlustust on see, et sõiduki e-kindlustus on väga pikk nimi. See on nagu kindlustuse toote nimi, aga sa ei taha rakenduse nimeks nii pikka panna, siis tema hui inimeste telefoni ekraanidele ära lihtsalt. Just, sellepärast on siis selle nimi M-sõiduk. Aga okei, proovime. Kui ma selle lahti teen, siis ta sisuliselt kohe küsibki mult nii-öelda minu sõiduki registreerimisnumbrit. Jah. Paneme selle sisse siia. Ja nii, okei. Nüüd, mis ta taustal tegi, on see, et ta vaatas ära, et sina oled selle autoga kõik seotud ilusti ja ennast ei saa teli ja klient. Ja see käib automaatselt siis? See käib kõik automaatselt infosüsteemide kaudu. Ja siis need on Ergo poolt pakutud sulle personaalsed hinnad. Ja siin ta võtab siis arvesse kõike minu mingisugust ajalugu, minu isikukood ja vanust enne edasi, eks? Jah. Okei. Aha, ja siin ta pakubki kohe välja ka selle, et ma saan valida ka selle automaatse variandi siis selle nii-öelda lisaseadmega. Kuidas ma selle lisaseadmega on? Selle lisaseadmega sa saad tellida Telia e-poest. Aha,
ja selle hind on? 149 eurot praegu. Okei. Okay. Ja nüüd ta küsib siis mu käest lihtsalt seda perioodi. Ta pakub sulle välja, et mis kuupäevas sa tahad alustada, juhul kui sul eelmine kindlustus näiteks kehtib ja sa tead, et hakkab sul nädala pärast lõppema, siis sa saad märkida, et, no, et ma tahan, et algaks nädala pärast. Lepingu perioodiks on aasta, sa saad seda rakenduse vahendusel lõpetada varem, kui sa soovid. Väga lihtne. Mulle väga meeldib see variant, et saab kasutada seda lisaseadet selle automaatseks kasutamiseks. Et see minu meelest annabki selle, kõige selle mugavuse sellele teenusele, et ma ei pea mõtlema enam, millal mul see kindlustus on, millal see läbi saab ja nii edasi. See aitab ka sellega just, et kui üks see sama liiklusvahend kasutus peres erinevate pereliikmete poolt. Et sa ei taha lõpetada just olukorras, et üks helistab teisele, et kuule lülita sisse ja nii edasi. Et kui sa paned selle seadme sisse, siis on nagu oleta. Ja kui sa seadmega oled, siis see laieneb ka kasko kindlustusele kohe, et sa saad kaskot ka samamoodi juhtida. Suurepärane, väga mugav teenus ja kõigil, kellel tekis huvi sõiduki e-kindlutuse vastu, otsige rakenduste poest üles rakendus nimega M-sõiduk, laadige see alla, täitke ära ja ongi olemas. Aitäh, Toomas! Palun!